Hnub no ces kuv tus ntxhais mus yuav yawg lawm os. Hais, mama. Mas koj tsis nqa koj order nyaj mus mas. Tau xav khwb ua laj num tsis txaj laj num xwb mas. Qhov laj mais xwb mas laj. Qhov laj laj na. Peb nram koj peb tsis muaj xeev ib ob ntau tsis laj ne. Thằng này giỏi lắm, thằng này thanh niên này, thằng này hát lấy vợ, hát lấy vợ. Mặc cái áo này vào cho đỡ đi chăn trâu. Anh em mày không có gì. Ô, khóc. Ô, khóc. Ba. Hai. Ba cả nhà nhá. Phải nhá, anh nhá. Ô, thằng này quá giỏi rồi, uống đủ cháu nội, cháu ngoại rồi. Cháu ngoại ông giỏi lắm. Thằng này ngoại đây con nuôi đi đâu. Cháu. Đâu, để cái đó bế con nó thế này. Đó, con đi nó kia. Con đi nó kia. Mus no no puab hais xauj cav puab hais lub ko. Con nào lên cho ông. Sai không sao mấy, mấy hôm nữa bắt đầu không sao đâu á. Bây giờ xe đi một ngày đến rồi. Chia cho bọn trẻ này. Hải ơi. Bye. Mus tau zoo mos, tau zoo na mos. Mas mus muaj nyob ua li hu maiv luag na. Maiv twb tsis quaj koj, koj quaj Maiv. Tsis quaj tes mej tes nug nug lus nej tib tij tib tiag. Tib tij lawv nug nug nej. Na, kuv tus nyuag mus tsev ces tshuab pem xwb. Tus nyuag ntxhais quaj quaj. Peb txhua leej txhua tus peb tu tu siab peb yuav rov qab mus tsev na.